Bonjour, je m'appelle Émeric, je suis fondateur de Captain Boat. Captain Boat, c'est une plateforme de mise en relation pour simplifier et organiser la mise en relation des propriétaires de bateaux avec des skippers professionnels diplômés et assurés. En fait, aujourd'hui, ça se fait principalement par le bouche à oreille, alors même qu'il y a énormément de demandes, que ce soit en France et dans le monde. Sur une étude de marché que j'ai réalisée, on se rend compte en plus que 70% des skippers ne sont pas assurés et que 50% d'entre eux n'ont pas le bon diplôme pour effectuer la prestation réalisée. Donc le but est, pour rassurer le propriétaire du bateau, de mettre en relation les demandeurs et les skippers en respectant la réglementation, en validant les diplômes et en faisant en sorte que, en plus de tout ça, la prestation soit assurée par une assurance profonde que la plateforme met en place qui assure l'ensemble des prestations réalisées sur la plateforme. La plateforme sera en ligne pour le Salon Nautique 2018.